Benefisiáriu hato'o nia lamentasaun ne'e bainhira simu sasán sesta bázika iha supermerkadu Líder, kuarta semana ne'e. Tuir benefisiáriu sira, sasán ne'ebé governu atribui ne'e la hanesan ho presu iha merkadu, no sasán hirak ne'e la sufisiente ba komunidade atu sustenta nesesidade família durante situasaun COVID-19. Nune'e benefisiáriu sira ezije ba governu atu koordena didi'ak ho supermerkadu sira hodi atribui sasán sesta bázika tuir presu normál. Primeiru governu fó buat ne'ebé sesta bázika ne'e ba povu ne'e, ami agradese, ne'e, primeiru ami agradese. Maibé governu la koordena didi'ak ho loja sira ne'ebé oferese be sasán ba povu. Sira halo manipulasaun presu ne'ebé ke boot la halimar. Ita-boot hakarak primeiru, sasán be báziku ne'e, talas ne'e musan tolu, tau ba plástiku ida iha laran ne'e, dolar 1 ho balu, 1 dolar 50 sen. Mas ita-boot bá haree iha merkadu, musan neen mak dolar 1 de'it. Eh? Isi neen ka musan neen dolar 1 de'it. Se nia hola iha ne'e ba musan neen, mai fali iha ne'e para atu be dolar 1 para mai fali iha ne'e atu hetan dolar 3, ne'e nia halo manipulasaun presu ida ne'ebé luar biasa. Mina ida-ne'e ne'e, ne'e supermerkadu hanesan ne'e ne'e 1 dolar 75 sen ne'e harga normál. Mas agora 2 dolar 50 sen, ita-boot hakarak atu haree. Hah? 2 dolar 50 sen. Nia han hira? Loja riku tiha ona, sai tiha hanesan ne'e hakarak, governu hakarak fó osan ba loja de'it, di'ak liu fó de'it ba. Lalika lohi povu, eh? Ida-ne'e. Ita ko'alia kona-ba foos. Sasán barak foos rai sira-ne'e, kuaze tinan kotuk ninian, metan mós kahur tiha ona, porrai mós balun metan kahur tiha ona, koto mós balun metan kahur tiha ona. Maibé buat ne'ebé normál iha merkadu, por ezemplu, koto ho lata ida, lata lima ne'ebé 2 dolar, agora iha ne'e lata ida maka nia kona 2 dolar 50 sen, nia kona 1 dolar 50 sen. Ne'e mais ou menus nusá. Ida-ne'e governu la servisu hamutuk ho loja sira-ne'e, loja halo manipulasaun boot ba povu, hamatak povu. Ita-boot sira tenke ser haree ida-ne'e, hato'o ba. Labele povu kiak ona, povu terus ona, labele be. Se mina ida be tuir supermerkadu ninia fa'an ida-ne'e be 1 dolar 75 sen, nia fa'an fali ba 2 dolar 50 sen. 75 sen ne'e ba ne'ebé? Ne'e, ema barak hanesan ne'e nia manán hira, nia manán ida, nia hanesan manán ida manipulasaun ne'e, nia presu manipulasaun ne'e de'it nia riku tiha, nia riku ona mas nia hakarak hanian tan povu, ida-ne'e labele.